Gornel Owens, teg at Mike Jones o golwr sy'n dyrnu'r bel allan. Disgyn ôl i Owens. Groesiad, na fi teg at Aaron Edwards, a mae'n cael ei arbed gan Mike Jones, a mae'n ei chasglu'r yr ail gynnig drwy'r clwstwr y chwaraewyr. Evans yn gwneud y dda mewn y cwrt Cosby, mi bydd 2 chwaraewr ar ergyd. O, fflachu fe'r postyn bella. Rediad wych gan y cefn o'r chwith. Rodgers wedyn yn cisio lledu'r chwarae. Mae Ydli'n darllan hwnna. Ydli allan i Disney. Groesiad ddifni mewn tuag at Aaron Edwards ar y postyn bella. A mae Edwards o flaen. Torres yr amddiffynwr. A mae di rhoi Ceicona ar y blaen. Mi oedd hi'n dod. Edwards yn cael ei drydydd o'r tymor yn erbyn derwyddon cefn. Gwaith da gan Melo. Oedd yna deill y meddiant, ond mae Harrison di methu hwnna. Na, mae di chael ei mewn, a tro mae i sathrodd ar y bel. Danny Holmes yn thynnu ar draws y cwrt 6. Cam gymered erchill yn yr amddiffyn gan derwyddon cefn. Ceicona wedi dyblu ei mantais. Ymwch man i mewn teg at y postyn pella, mae'r golwr yn dod, mae'n ei methu. Y bel yn disgyn wedyn i Melo, te cefn o mae Ydli. Sy'n chodi fyny teg at y postyn pella, mae'n disgyn i Harrison, sy'n chwilio am i ail o'r noson. Tackle wych gan Williams. Torres, dwi'n meddwl. Aaron Edwards. Mae Declan Poole, mae'r ras o'i flaen. Cael ei ryddhau rwan gan Edwards yn y cwrt Cosby, mae Harrison, mae Melo yn ei... Mae bel yn disgyn i Aaron Edwards, chwilio am i ail o'r noson. Dan bwysa. Mae'r dacl yn dod i mewn gan Rodgers. Chyman ni teg at y Melo cwrt Cosby, Aaron Edwards yn rhwydo i ail o'r noson fe'i ben. O rwan wedi selio'r fuddugoliaeth i dîm Craig Harrison.